Nebeut ho pennigo. Ur wech arvestet etre daouarn Santez Anna ouzh teñzorioù an Neñv, ar Bibl, Jezuz, Mari, e troomp bremañ hor sell ganti gant he skoazell davet an Neñv. O tont davedomp e daouarn karget gant teñzorioù an Neñv, e tro Santez Anna hor sell davet kevrin karantez Doue, davet dirvoud speredel annez Doue a zo an Neñv ar skeudenn anezhañ. An Aotrou en Neñvoù en deus diazezet e dron eme ar salmour, hag e c'halloud roue en em led war bep tra. Salm 192. Dor an Neñvoù. Bet damzigoret evit Israel gant an emglev kentañ, a voe da Jezuz he digeriñ da vat evit an holl dud dre berzh an emglev nevez siellet gant e wad. Eus an Neñv eo deuet, evit seveniñ mennantez an Tad, hag ez eo distroet di, echuet gantañ e gefridi war an douar. Enne emañ azezet hiviziken, en tu dehoù da Zoue an Tad, e klod ha meget hag enor an doueelezh hag e ren evel Mesiaz o seveniñ gweladenn Daniel a-zivout Mab an Den. Dezhañ e vo roet, eme Daniel, ar vestroni, ar meged, an enor hag ar rouantelezh hag an holl bobloù, broadoù ha yezhoù e servijo. Eus levr Daniel 7:14. Dasorc'het, antreet ur wech evit mat e santual an Neñv, ez eo ar C'hrist hiviziken beleg-meur ar madoù da zont, eme al lizher d'an Hebreed. Pennrener al lid neñvel, diskuliadur 4, 6 betek 11. Ha gant-se e c'hell saveteiñ da vat ar re a ya drezañ davet Doue, bev ma'z eo bepred da erbediñ evito. Da-geñver ar groazstagidigezh eo bet roget gwell an templ. Ha setu m'hon eus hiviziken surentez leun da c'hallout antren e-barzh ar santual dre wad Jezuz. Kement-mañ zo el lizher d'an Hebreed 10, 19. Dre hor feiz er C'hrist Jezuz hon eus eta evit gwir perzh en ur c'halvidigezh neñvel, Hebreed 3, 1, a ra dimp bevañ endeo war an douar diwar beziadoù an Neñv, diwar teñzorioù an Neñv, ar re hon eus gwelet dres etre daouarn Santez Anna. A-gevret gantañ ez omp bet lakaet er bez dre ar vadeziant evit mervel, evidon-ni ivez, evel ma'z eo adsavet ar C'hrist a-douez ar re varv dre nerzh gloar an Tad, da vevañ eveltañ ur vuhez nevez. Lizher Sant Paol d'ar Romaned 6, 4. Ha ni, kenvroiz ar sent ha tud eus ti Doue, evel ma lennomp el lizher d'an Efezidi 2, 19, ez omp galvet da berc'hennañ hon anien nevez, hon natur nevez, evit ober diouti endeo war an douar. Mar doc'h enta adsavet da vev a-gevret gant ar C'hrist, eme Sant Paol d'ar Goloseiz, klaskit traoù an erc'h, e-lec'h m'emañ ar C'hrist azezet a-zehou da Zoue. Lakait ho soñj e traoù an Neñv. ha n'eo ket e traoù an douar. Marv ez oc'h evit gwir hag ho puhez zo bremañ kuzhet gant ar C'hrist en Doue. Neuze lizher d'ar Goloseiz 3, 1, 3. Gant donedigezh Jezuz en hor c'hreud, en hor c'horf eveldomp, gant e varv hag e zasorc'h o tellezout evit silvidigezh an holl, ez eo kroget evit gwir an amzerioù diwezhañ, keñveriañ gant Hebreed 1-2. Er C'hrist Adam nevez emañ an Aotrou Doue o sevel un denelezh nevez dre c'halloudegezh ar Spered Santel. Galvet eo ar gristenion hag int tud ganet a-nevez, tud nevez, a lenner c'hoazh el lizher d'an Efezidi, da ginnig al lid speredel er spered hag er wirionez. Seurt azeulerezh zo frouezh hon digoridigezh da oberenn Spered Doue ennomp ha d'hor c'henlabour gantañ. Eñ hag a zeu d'hon dieubiñ diouzh ar c'hreud, diouzh ar c'horf, diouzh lezenn ar pec'hed hag ar marv, lizher d'ar Romaned 8-2, evit o lakaat da vevañ hervez ar c'hras. Dre e gomz ha dre nerzh ar Spered Santel e teu Doue da zevoudañ evel un disparti etre hon ene pe hor psike, pennaenn ar vuhez korfel ha bredel, hag hor spered pennaenn a vuhez speredel evit ma vefe dieubet hennezh en doare ma c'hellfemp mont gant hentoù furnez Doue ha dremen dre follentez ar groaz. Dre ar C'hrist, er Spered Santel, ez eo digor hiviziken dor rouantelezh an Neñvoù evit an holl re a gred ennañ hag a-vremañ en Neñvoù emañ bodadeg an holl sent perzhiek e leunded klod Doue. En Neñvoù hon eus ni ivez endeo hor chomadur er feiz. Ni avat, emañ hor bro en Neñvoù, emañ hor bro en Neñvoù, eme sant Paol d'ar Filipiz. Hag ac'hano e c'hortozomp gant c'hoant bras hon Aotrou Jezuz-Krist evel Salver. Eñ hag a dreuzneuzio hor c'horf reuzeudik d'e lakaat kenstumm gant e gorf a c'hloar, dre an nerzh hag ar galloud en deus da lakaat hon hollved da sujañ dezhañ. Tennet eus al lizher d'ar Filipiz 21. Tra ma ne vo peursevenet seurt gwirvoud speredel en e leunded evit an holl re salvet nemet e dibenn an amzerioù, ez eo an Iliz endeo test eus trec'h hollvedel ar C'hrist ha benveg ar silvidigezh evit an holl dud. Gant an Iliz e c'hortozomp donedigezh rouantelezh an Neñvoù war an douar hag e labouromp d'he difraeañ. Rak hervez e bromesa, eme sant Pêr, e c'hortozomp an neñvoù nevez hag an douar nevez lec'h ma vo ar reizhder o chom. War-hed eus an traoù-se, va re garet, eme an abostol, strivit gwellañ ma c'hellfot da vezañ kavet gantañ dinamm ha didamall er peoc'h. Eus an eus eil lizher Sant Pêr, pennad 3, 13 14. A-drugarez d'e lec'h brientek, d'e lec'h uhel ha keuz war un dro. A-fet sevenidigezh grataennoù Doue, en hon doug Santez Anna da eñvoriñ marzhoù burzhudoù Doue en hor buhezioù ha da dreiñ hor sell davet hon ene, leun a c'houbeizh hag a fiziañs, o virout en hor c'halonoù an dirgel a garantez, ar sekred a garantez, a zo o liammañ kement hini ac'hanomp en un doare dibar gant hon Tad eus an Neñv. Ganti eta e lavaromp en-dro komzoù Azaria er fornez. N'hon dilezit ket a-grenn abalamour d'hoc'h anv, na freuzit ket hoc'h emglev ganimp, na zilamit ket diganimp ho trugarez, en abeg d'Abraham ho kariad, da Izaak ho servijer ha da Israel ho sant. Prometet ho poa lakaat ho diskennidi ken niverus ha stered an neñv pe an traezh war ribl ar mor. Ar wech a zeu e kendalc'himp da lenn Karta a Garitez tiegezh Santez Anna. Kenderc'hel a rimp da veveriañ war gevrin an neñv, war an douar evel en neñv. Dre berzh o feiz er C'hrist ez omp salvet da vat, heñvel gant kement pobl a gred er c'heloù mat. Difrae omp mont a-fo da gichen tron ar c'hras. Ennomp ni temp Doue krouadurion e oaz. Holl deñzorioù an hêrezh ar bromesa. Kalon an tad ez eo outi kedennesañ. Kreder gomz pan embann e denerded nerzhus. Anna en eztaol-dik gant Maria Jezuz. Stivell an dourioù bev a strink hiviziken. Da intrañ holl berzhioù buhez ne vern pe zen, da nevesaat bepred bloc'h an hêrezh voutin, sevenadur e bobl derc'hanet gant ijin. Gloar d'hoc'h Aotrou Doue, kaerañ kanevedenn, evit an emglev da viken, e teuomp d'ho meuliñ, o c'hwi Salver ha Tad. Tud a bep gouenn yezh pob broad, gant an awen hon itron vat. Doue d'ho pennigo. Bonjour à tous. Nous allons continuer aujourd'hui à explorer la charte de charité de Tiegezh Santez Anna, ce texte que vous pouvez retrouver dans le fascicule Kan ar Poblou. Après avoir médité sur les trésors du ciel que nous voyons entre les mains de Sainte Anne, la Bible, Marie et Jésus, nous allons, avec son aide, tourner notre regard vers le ciel. Venant à nous, les trésors du ciel entre les mains, Sainte Anne tourne notre regard vers le mystère d'amour de notre Dieu, vers la réalité spirituelle de la demeure de Dieu dont le ciel est l'image. Le Seigneur a fixé son trône dans les cieux, dit le psalmiste. Par-dessus tout, sa royauté domine. Psaume 102, 19. La porte du ciel, entr'ouverte pour Israël par la première alliance, fut ouverte par Jésus pour tous les hommes grâce à l'alliance nouvelle scellée dans son sang. Venu du ciel afin d'accomplir la volonté du Père, il y est retourné une fois achevé sa mission sur la terre. Au ciel, il est désormais assis à la droite du Père, dans la gloire et l'honneur de la, de la divinité, et il règne comme Messie selon la vision de Daniel au sujet du Fils de l'homme. À lui sera conféré, dit le prophète Daniel, empire, honneur et royaume, et tous les peuples, nations et langues le serviront. Ressuscité, entré une fois pour toutes dans le sanctuaire du ciel, le Christ est désormais grand prêtre des biens à venir, comme on le lit dans la lettre aux Hébreux 9, 11, célébrant de la liturgie céleste, Apocalypse 4, 6, 11. Et c'est pourquoi il est en mesure de sauver d'une manière définitive ceux qui, par lui, s'approchent de Dieu, puisqu'il est toujours vivant pour intercéder en leur faveur. Hébreux 7, 25. À la croix, le voile du temple s'est déchiré. Désormais, nous avons donc pleine assurance d'accéder au sanctuaire par le sang de Jésus. Hébreux 10, 19. Par notre foi en Jésus-Christ, nous avons en vérité part à une vocation céleste. Hébreux 3.1. Une vocation céleste qui nous fait vivre déjà sur la terre des réalités du ciel. Car nous avons été ensevelis avec lui par le baptême dans la mort, nous dit saint Paul aux Romains, afin que, comme le Christ est ressuscité des morts par la gloire du Père, nous vivions nous aussi dans une vie nouvelle. Romains 6, 4. Et nous, concitoyens des saints et membres de la famille de Dieu, Éphésiens 2, 19, nous sommes appelés à prendre possession de notre nouvelle nature afin d'en vivre déjà sur la terre. Du moment que vous êtes ressuscité avec le Christ, dit encore saint Paul aux Colossiens, recherchez ce qui est en haut, là où se trouve le Christ assis à la droite de Dieu. C'est en haut qu'est votre salut, non sur la terre. Vous êtes mort, en effet, et votre vie est cachée avec le Christ en Dieu. Colossiens 3, 1, 3. Par la venue du Christ dans notre chair, par sa mort et sa résurrection, qui ouvrent le salut à tout homme, ont été inaugurés en vérité les temps derniers, expression qu'on trouve par exemple dans Hébreux 1, 2. Dans le Christ nouvel Adam, Dieu lève une humanité nouvelle par la toute-puissance du Saint-Esprit. Les chrétiens nés de nouveau, hommes nouveaux, Éphésiens 2, 15, sont appelés à offrir le culte spirituel en esprit et en vérité. Une telle adoration est le fruit de notre ouverture et de notre collaboration à l'œuvre en nous de l'Esprit de Dieu qui vient nous libérer de la chair, de la loi du péché et de la mort. Romains 8, 2. Pour nous faire vivre selon la grâce. Par sa parole, par la puissance du Saint-Esprit, Dieu vient opérer en nous comme une division. Hébreux 4.12. Entre notre âme, principe de vie corporelle et psychique, on va parler de psyché, et notre esprit, principe de vie spirituelle, notre âme spirituelle, pour, qui pour que celui-ci soit libéré et que nous puissions suivre les voies de la sagesse de Dieu, elle qui passe par la folie de la croix. Corinthiens, 1 Corinthiens 1, 18. Au ciel, nous avons, nous aussi, notre demeure par la foi. Notre cité à nous se trouve dans les cieux, dit saint Paul aux Philippiens, d'où nous attendons notre Sauveur, le Seigneur Jésus-Christ, qui, transforme, qui transformera, qui transfigurera notre cœur, notre corps humilié pour le rendre semblable à son corps de gloire, avec la force qui le rend capable aussi de se soumettre toutes choses. Philippiens 3, 20, 21. Tandis que cette réalité spirituelle ne sera réalisée en plénitude pour tous les sauvés qu'à la fin des temps, l'Église, témoin de la victoire universelle du Christ, est l'instrument du salut pour tous les hommes. Avec l'Église, nous attendons et nous travaillons pour hâter la venue du royaume des cieux sur la terre. Selon la promesse, dit Saint Pierre, nous attendons les cieux nouveaux et la terre nouvelle où la justice habitera. C'est pourquoi, très cher, en attendant, mettez votre zèle à être sans tache et sans reproche pour être trouvé en paix. Deuxième lettre de Pierre 3, 13, 14. Du fait de son rôle privilégié et tout à fait caché dans l'accomplissement des promesses divines, Sainte Anne nous aide à faire mémoire des merveilles de Dieu dans notre vie et à tourner notre regard vers le ciel, plein d'espérance et de confiance, gardant en nos cœurs le secret d'amour qui nous lie chacun de façon unique à notre Père du ciel. Avec elle, nous reprenons les paroles d'Azarias dans la fournaise. Oh, ne nous abandonne pas pour toujours à cause de ton nom. Ne répudie pas ton alliance, ne nous retire pas ta grâce, pour l'amour d'Abraham ton ami, et d'Isaac ton serviteur, et d'Israël ton saint, à qui tu as promis une postérité, nombreuse comme les étoiles du ciel et comme le sable sur le rivage de la mer. Daniel 3, 34, 36. La fois prochaine, nous continuerons notre lecture de la charte de charité de Tieghe Santezana, considérant maintenant ces paroles sur la terre comme au ciel.